Le agaga fiafia e toe faatalofa atu ai le faafofogaaga o lo tatou atunuu, e le isi foi lenei faaopoopoga o tala i mea o lo o tutupu i Samoa o se mai le faafofoga. O le faalupe o talavou i alii ma tamaitai, o le malosiaga lea o nuu ma afioaga e oo foi i Ekalesia, po o vae ma lima e pei ona faalupe ai e Ekalesia, ua faaaogaina ai e le Ofisa o le Komesina o Peretania i Samoa le fesootaiga e faipaaga ma tupulaga talavou i le aoaoina lea i ni semina taua e uunaia pe faasalalauina auala o puipuiga mai i le tele o faafitauli e aofia ai ma le sauaina o tinā ma tamaitai, o fualaau faasaina ma isi ua aafia ai le atunuu. O faasoa nisi foi o uso o tuafafine le gata i lea, o tonu o aiga o lo o faapena ona tatou vaaia o lo o tupu ai pea ia nisi foi o faafitauli i le sauaga o tinā. O le lagolago ma le fesoasoani a le Malo Peretania i nei polokalame i le faatauaina lea o le 16 aso, e le gata e manatua ai le matagā o sauaga ma gaoioiga na faia i alo tamaitai o le atunuu, mai o latou lava matua ma isi, ina ia teena ia le mafaufau ma taofia ia gaoioiga i totonu o lo tatou atunuu kerisiano. O se tasi lea o polokalame a le Toomaga mo e Puapuagatia, lea ua o latou uunaia faatasi ma le Malo o Peretania ia tupulaga talavou, ina ia o latou avatu le feau i le atunuu atoa e taofi nei loa sauaga. O le tausaga lenei ua amata ai se tasi o polokalame ua faatauaina ai e le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, e manatua ai le tele o tinā o le atunuu i o latou sao ma agavaa na tautuaina ai le Malo o Samoa, aemaise o a latou meaalofa ma taleni sa faatino, ua faia lea mataiala e limataitaiina ai nisi o talavou tamaitai o Samoa latou te aoaoina ma mulimulitaia. O le faamoemoe o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, ina ia tuufaatasia pe tusia se tusi o soifuaga tautua o nisi o tinā ua momoe mai tiasā na avea ma sao taua i le atunuu. O le talitonuga o nisi o tinā o lo o soifua pea i le taimi nei, e tatau ona faamaumauina le sao o tinā mai aso anamua seia oo mai i le aso, ina ia le mate le soifuaga o le tinā po o le tamaitai Samoa mo le tele o tupulaga faiae e le gata o Samoa nei, ae o alo tamaitai Samoa e soifua ae i atunuu i fafo. I le saunoaga autu a le Afioga i le Tamaitai Minisita o le Matagaluega, Mulipola Anarosa Ale Molioo. O le auga o lenei taumafaiga, ia aloaia le faamaumauga o le tala faasolopito o tinā ma tamaitai ua iloga lo latou sao i le atinaeina o Samoa i so o se vaega o le soifuaga. O nei faamaumauga e auala mai i ata tusia po o portraits, o se tusi, a book, faapea se ata po o le documentary. O le avea ma punaoa faaleaoaoga e faalauaitele ai taumafaiga eseese o lo o taimua ai tinā ma tamaitai o Samoa. Faailoa e Mulipola o le vaega muamua lenei o taumafaiga o lea atinae fou a le Matagaluega. Peitai, O le a atagia mai lenei polokalame le tele o matatia ua ausia e tinā ma tamaitai, ma o matatia e faaosofia ai le soifua tauivi ma le naunau i atinae Samoa mo a tatou tupulaga talavou faapea le fanau lalovaoa. O se atinae o lo o galulue ai tupulaga talavou i lo latou faatinoina. Ua tali mai le Ofisa Sili o le Soifua Maloloina, Aiono Dr Alec Ekeroma, i lo latou sootaga ma le mataupu lea o lo o galulue ai leoleo i le sailia o le tinā o le pepe lea na maua i le fale le taua o le fale failele e Ulumotootua. Ona o le mataupu na taua e Aiono, e le i oo atu iā i laua ma le Sui Ofisa Sili se mataupu faapea, ma o lo o sailia po o fea na auina atu ai faamatalaga. Ua faailoa manino e Aiono, o mea pueata e pei ona fesiligia e le au tusitala e ono sailia ai ma fesoasoani i le galuega a leoleo. Ua le o toe ola ia mea pueata o le falemai, lea sa faapipii e Inisinia Saina. Pau mea pueata o lo o ola i le taimi nei, o nisi o mea pueata o lo o faapipii solo i le falemai, ae le o lelei foi ona tausia. Ma e le o mafai la e Mepu e ata i le vaega e pei ona taua na maua ai le pepe, ona maua ai se fesoasoani mo sailiga malu a le Malo. Peitai ua faasilasila faalauaitele e le Matagaluega o Leoleo i le tinā lea ina ia oo ane i le ofisa e le gata mo le puipuiga o lona saogalemu le soifua maloloina, ae fia tuuina atu foi i ai ni fautuaga mo le agai i luma o lona soifuaga ina ia faamuta ai i lona toe faia foi o se gaoioiga le alofa. O le maea atu o le isi vaiaso totogi o le Malo, na toe faaleoina ai foi lagona o alii ma tamaitai sa avea ma leoleo fesoasoani i le taimi o le fonotaga a Taitai o Malo o le Taupulega i le masina o Oketopa, ona e le i maua lava ni a latou seleni o alauni lea sa folafola mo i latou. Ina ua fesiligia e le au tusitala le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Leoleo ia Faualo Harry Schuster, na ia faailoa manino, e oo foi i nisi o alii ma tamaitai malu o le Malo o lo o galulue tumau, e le i atoatoa uma ona totogi atu a latou alauni, ua na o nai vaega ia ua maua a nisi. Ae o lo o galulue lava le Matagaluega o Tupe ina ia taumafai ina ia maua atoatoa seleni a i latou, aemaise o alo o le atunuu na galue fesoasoani i le Matagaluega i le taimi o le fonotaga. Peitai na faailoa e le Afioga i le Minisita, e le o mautinoa se aso e faataunuu atoaina ai le totogiina atu o ia alauni. O tala fou ia mo lenei aso, faamanuia le Atua i fuafuaga o le a feagai ma si o tatou atunuu. Faasoifua ia.